Beneran gitu. Ini gua masuk. Das! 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 Mana lu? Itu gua kaludahin lo. Gua ngaludahin denyek lu tuh. Peci hitam, celana hitam, pasang pakong bikin sinting. Gue kalau udah kena berantem, engkong-engkong lo bisa gue banting. Iya kecil kali dipepes. Eh jangan lihat badan gue kecil. Iya. Macan cium tangan sama gue. Sakit juga lo. Hah? Bini gue macan. Mama cantik. Ya. Mama cantik. Yang mana? Nah, yang duduk merah. Ya. Ngumpet lagi tuh. Jadi bagaimana bang? Hah? Gimana aja jadi? Wah, gue juga bagaimana jadi gue? Bekerasnya. Emang dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Hah? Nih hari jangan kebanyakan cerita, kita buktiin siapa yang bakal mati. Lu kalau masuk gue lah gue dulu dong lu. Iya. Gue jadi kaget. Gua gimana urusannya lu orang masuk pakai WA. Pegangin dah. Ngapain? Ini banyak amat ini tipin. Beneran gitu. Zat. Ini gue masuk. Das! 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 Mana lu? Itu gua kaludahin lo. Gua ngaludahin denyek lu tuh. 12.000. Pakai gitu. Sama ya, deal ya, 12.000, 12.000. Itu apa itu? Lumayan buat ngasih sih. Duit rokok buat sapam. Ah. Jangan sampai liwat. Set. Gas! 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 Ya! Gua rasa itu ilmu kontak gue. Lu kontak Apa? mulut lo udah siuduk. Itu apa itu? Lu kalau dilempar kayak begini urusan MC. Oh iya. Lu diem aja. Alhamdulillah. Apa maaf baik. Iya iya iya. Iya. Masih berapa ya? Tuh, ngasih.